ub peb niam peb txiv. Txawm tsov txawm rog puag tom Suav teb los. Es cov no yog cov los khab nyaim rau peb cuab Hmoob Yaj nyob rooj teb rau teb chaws Nplog no na. Tus thib ib yog yawg Nyiaj Yob. Tus thib ob yog yawg Tooj Doov. Cov no yog cov coj peb los. Tus thib peb yog yawg Liaj Nom. Tus thib plaub yog yawg Zam Huas. Tus thib tsib yog yawg Nraj Kawm. Tsib tus no hais rau nej paub. Thaum ub ua tsov ua rog, nws coj peb los teb chaws Nplog los xya tau peb coob heev yam. Yeej tsis paub tias niam txiv yug qhov twg los, sawv daws tawg teb tawg chaw ua tsov ua rog. Ib tug mus nyob qab hav, ib tug nyob qab roob. Lub teb chaws ciaj tus rov los txog peb mam sib nrhiav tau. Yeej tsis paub niam paub txiv paub kwv paub tij. Qhia rau nej qhov no kuv yog yawg Nom Tsav Yaj, yawg Zam Kos tus tub na. Cov tub cov kiv nyob qab teb qaum teb sawv daws, cov nyab sawv daws, nej tus yawg Nom Tsav uas nej pom pom ces yog tus no hnov peb yog tus no na mog. Peb rooj sub hnub no na, mas hais rau nej li no, peb yog tus dab tub qhua tiag tiag, tus pog yawg thaum ub, tib tug tsov kav tawm los mus thiab los qhab nyaim tau nej coob npaum li no lawm, zoo siab. Peb coob Hmoob Yaj coob tshaj plaws nyob ntiaj teb no, zoo siab tiag tiag nplog mog, yog tus thib ib. Hais rau nej paub li ntawd na. Cov ua nom ua tswv los yeej muaj, cov ua liaj ua teb los yeej muaj, cov phem yeej muaj, cov zoo yeej muaj mog. Hais rau nej paub li ntawd, muaj peb tus dab ua qhua. Vam thiab cia siab nej tuaj, cov tuaj pom kwv tij neej tsa, pom kawm kev dab kev qhua, poob teb poob chaw ua tsov ua rog los puas tau peb tshwj xyoo. Peb cuab kwv tij qab roob qab hav yam txog lub caij nyoog 29 ces sawv daws caiv xwb, yeej tsis pom hais tias tej niam tej txiv pog koob yawg koob yuav los coj dab coj qhua li cas yeej tsis paub li na mog. Hnub no hais rau cov tub cov kiv sawv daws, kawm kev dab kev qhua, yog coj mus coj puag kwv tij, qhuab qhia kwv tij ua dab ua qhua tsis txhob xyaum pauv dab pauv qhua. Peb cov Hmoob Yaj, leej twg mus kawm pauv dab pauv qhua ces nws tsis vam lawm. Peb cov kwv tij nej paub txog tias yog quav tshis xwb mas, es cov tub txheeb leej txheeb ntxwv, txhua leej txhua tus, cov nyob tsis tau paub, ib txhia yeej tsis tau pom, los ib txhia yeej tsis paub li. Txhaj tso rau ntiaj teb sawv daws, cov tub cov kiv tseem nyob qab roob qab hav qhov twg nyob lub zos twg, yeej meem tuaj nrhiav kwv nrhiav tij, nrhiav kev dab kev qhua, kom nco txog tias thaum ub pab ua tswv yim ua cia niam thiab txiv tib tug yug los mus xwb no peb cuab Hmoob no na. Ncaim ncaim ncau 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 los mus tsis sib paub lawm xwb. Tsis sib paub ces tias Hmoob thiab Hmoob xwb no yog, tab sis yus tus dab tub qhua. Koj dai kuv qab tsev, kuv dai koj qab tsev xwb no. Hais rau nej cov tub sawv daws, txheeb leej txheeb ntxwv txhua leej txhua tus yeej meem tuaj txhij tuaj txhua, tuaj pom kwv pom tij pom neej pom tsav nyob lub teb chaws twg ib yam nkaus. Zoo siab rau nej dhau no, sawv daws tsim txiaj nej mog. Hnub no hais rau nej peb cuab Hmoob, leej twg hnav tsho liab tuaj, hle kom tag. Hnub no peb coj dab coj qhua tsis pub leej twg hnav tsho liab. Qhia rau nej na, peb cuab Hmoob yeej tsis pub hnav tsho liab na. Leej twg hnav tsho liab ces kom tag nrho hnub no mus na. Tus twg tsis hle ces thob los nkag hauv peb cuab Hmoob cov dab qhuas no na. Hais tseeb rau nej, dhau ntawd tuaj noj tuaj haus, noj kom ncaj kom ncees, txhob qau dej qau cawv vwm dej vwm cawv, ntaus kwv ntaus tij hauv peb lub kev dab kev qhuas no rub tes tawm na, hais rau nej paub. Ceeb toom nej sawv daws li ntawd. Tus twg vwm cawv tsis ncaj ncees, Yaj Sub los hais li no yog, tsis hais tus laus tus hluas, poj niam txiv neej, me tub me nyuam sawv daws, hnub no peb ua dab ua qhua, peb cuab Hmoob Yaj, peb caiv txoj cai uas hnav ris tsho liab, es thov kom nej hle lub tsho, txhob hnav los txuam rau no na mog. Dhau ntawd kuv hais rau sawv daws li no, hais txog peb tub kwv tij nawb mog. Tam sim no peb tub kwv tij ncaim kwv ncaim tij, ncaim niam ncaim txiv, mus coj dab coj qhua tshiab, xav kom sawv daws rov qab los koom hauv no. Tus twg los los peb yeej txais tag nrho nawb mog. Cov nyob qab roob qab teb qab hav sawv daws nyob thoob ntiaj teb, peb yeej tsis hais tias peb yeej tsis yuav, rau qhov tias poob teb poob chaw, mus raws neej raws tsav, ces mus coj luag dab luag qhua lawm, ces tam sim no ces tij laug Vam Khwb no yog twb los muab cov Hmoob tsib txig, cov uas yaj qab cub na yog yaj thiab plab ntawd coj los rub rau peb cuab Hmoob Yaj Hmoob cuaj txij tag lawm na, rau tej paub. Es kom cov kwv tij sawv daws mus raws neej raws tsav lawm los hnov txog kuv lo lus no yog yog no tsav, yeej meem tib rov qab los hawm, rov qab los nrog peb leej twg kwv tij coob npaum cas peb hais zoo siab los coj dab coj qhua ncaim teb ncaim chaw xwb nawb mog, hais rau nej paub. Txog no yog cov tub cov ki sawv daws, nim no hais rau nej li no nawb mog, peb cuab kwv tij yog vim li cas peb yuav los ua li no? Kom nej los mis los vas tib xub txog peb txoj hauj lwm no hnyav tshaj plaws nyob rau ntiaj teb. Vim hais tias hnyav li cas, kev mob kev nkeeg yog tus ua li ub li no na, mas kom sawv daws mloog lus. Tej niam tej txiv tej tub tej ki tam sim no mas nws mus raws txoj luag tias txoj cai, luag Nplog luag twb tsis coj li nej lawm, luag hnav tswv yim hoo paj phi tshaj plaws. Nej ib txhia ces mus sau noj plaws yog nrog luag noj plaws. Tsis hnav tswv yim hoo paj phi li, peb tso Hmoob Yaj cuaj txij no tus sub hnyav hnyav mog, kom nej mloog lus na. Tsis txiaj, vim li cas kuv tsis hais lo lus tawm nej yeej paub lawm. Txhob xyaum ua qhov tsis zoo na, qhia nej li ntawd. Nej mloog lus na mog. Qhov ib qhov ob tuaj kuv xav tias hnub no cov kwv tij peb tseem tuaj txhij tuaj txhua lawm. Cov nyob qab teb qaum teb los peb muaj kev sib hlub. Sib hlub li cas? Tsis pub kom muaj plaub muaj ntug, tsis pub kom muaj xaiv muaj lus. Ib leeg nyob ib qho, yeej tsis paub kwv paub tij li. Thaum muaj plaub tuaj ces koj qhia kuv qhia koj, tab sis txog thaum kawg yog yus kwv yus tij xwb. Hnub no nej tuaj koom peb rooj sub no ces hais no rau nej nawb mog cov tub sawv daws, kom nej nco ntsoov hais tias tus phem phem no yog peb tus, tus zoo zoo peb tus. Ncaim teb ncaim chaw ncaim niam ncaim txiv, nyias mus lob nyias los poj ntsev rau tias tus zoo li cas los nyias yuav nyias ces kuj tsis thooj li teb li chaw, tsis thooj li kwv tij los yog tus dab tus qhua yus kwv yus tij tus phem tus Dhau ntawd, nim no hais no rau nej sawv daws li no nawb mog, cov tub cov kiv sawv daws yeej nco lub siab lub ntsws nawb mog, tsis txhob ua lwj ua liam na. Hnub no hais no rau nej, nim no muaj li cas peb sawv daws noj li ntawd, yog peb tuaj koom teb koom chaw koom deb koom dab koom qhua xwb, ces nim no kom nej sawv daws ua siab loj, peb kwv tij coob coob nawb mog. noj li cas los peb noj li ntawd, peb ua dab ua qhua xwb mog. Sawv daws tuaj dib dib tuaj, coj tej nyab tej yog tej kwv tej tij tuaj txhij tuaj txhua muaj zoo siab na. Tuaj koom rau kuv txiv yog tus coj sub tag nrho peb tug Hmoob Yaj Cuaj Txwg, yog yawg Tooj Pov Yaj, yog yawg Ntiaj Tsab Yug, tus yawg Pas Tas uas hais tias hu yawg Nyiaj Yob no, tus ntawd tus thib ib coj pab pug tag nrho cov npe kuv hais no los rau rooj teb no na. Yawg Nyiaj Yob tus tub Ntiaj Tsab mam los yug rau yawg Tooj Pov lawm. Mog rau qhov ntawd, ces rau nej txawm li ntawd ces ho yuav tham txog hais tias cov coj sub los mus na mog. Cov coj sub los dhau los mus lawm, los caj ntawm yawg Ntiaj Tsab los mus lawm na. Tus thib ib, yog hlob Toov Teev Yaj. Tus thib ob, yog hlob Caiv Vaj. Tus thib peb yog yawg Neej Num. Tus thib plaub yog yawg Paj Vwm Yaj. Muaj tsis tshua pom kev mog, saib tsis tau ntawv lawm. Tus thib tsib yog yawg Xaiv Xwm. Tus thib rau yog yawg Nyiaj Xyooj. Tus thib xya yog yawg Tooj Pov uas hnub no peb cov niam cov txiv tau coj tus sub no los mus muaj npaum no leej, peb tsis hais txog yav ntej ntawm ub dhau los lawm. Thaum ua tsov ua rog ces yog cov niam cov txiv cov laus lub teb chaws tiaj tus los mus ces los txog rau pab no. Yog peb pog peb yawg peb niam peb txiv yog nej cov yawg suab pog koob yawg koob no, es mus hais rau cov kwv cov tij qab roob qab hav nyob lub teb chaws twg, teb chaws sab tim ub Meskas teb, teb chaws ntau lub teb chaws, es nej tso mus rau sawv daws saib li ntawd ces peb cov pog cov yawg cov coj sub dhau los mus muaj npaum no leej. Ces dhau ntawd yog tseem yuav tuaj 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 mus ntxiv na mog, tab sis xyoo no xyoo 1922, kuv tej tshaj tawm rau ntiaj teb sawv daws cov tub cov ki tias thiaj thiaj xyoo yeej tsis muaj cov npe no na mog, yeej tsis muaj cov phob koob yawm twv no na, mas xyoo no yog Nom Tsav muab tau tus qauv no los mus nqua hu rau teb chaws los cov tub sawv daws paub li ntawd na, mas qhia rau cov kwv cov tij sawv daws li ntawd. Kuv los yeej los laus lawm na, yog Nom Tsav no yug 1940 na, tam sim no muaj 82 xyoos. Ces nej paub deb neeg los lawm thiab, yuav tsim yuav hluas thiab no mas. Qhia rau nej sawv daws li ntawd na mog, cov tub cov ki sawv daws tuaj li no, npaj lub siab lub ntsws kom sawv daws nyob qab noj qab nyob zoo, tsis pub kom sawv daws muaj txheeb muaj ntxhov mog. Es ua nej sawv daws ib lo lus kom rooj sub no tias nej mus vaj mus tsev na yog ua noj ua haus kom nej siav nyiaj khaws siav kub khov kho, mus khwv kom tau nyiaj tau kub, tu tub tu kiv kom vam tws tub mab, ua qoob ua loo kom puv txhab, tu ciaj tu txhuv kom puv nkuaj, kom ib leeg mus ib hais, kom cov tub sawv daws kom noj qab nyob zoo mog, es tu tub tu kiv kom zoo, txhob mus nrog luag ua lwm yam mog. Rau ib qho kom nej caiv txoj kev uas mus ntaus luag ntxhais sub hnyav hnyav na, nej tseg kiag hnub no mus na. Yus tau luag tus ntxhais los txhob ntaus lawm na, qhia rau tseeb tseeb rau nej li ntawd ib los no xwb. Kom nej mloog lus li ntawd na. Li ntawd, zoo siab rau nej txhua leej txhua tus cov kwv cov tij tuaj qab teb qaum teb lub kheem twg lub meem twg los kuv zoo siab heev yog zoo siab rau nej. Es nej paub li ntawd xwb na mog. Es sawv daws daws nyob zoo na, qhov no yog nej tus yawg Nom Tsav na, nyob qab teb qaum teb sawv daws los yog saib kom tseeb tseeb es tuaj qhov twg los yog nej thiaj paub hais tias nej tus yawg Nom Tsav uas nej hnov hnov lawm zoo li cas, zoo li no xwb no na mog. Ua tsaug ntau.